Shwmae ferched, Jill sy'n ma, a neges cloi sydd gyda fi i annog chi gyd os nad ych chi wedi ymaelodi eisoes i ymaelodi a Mudiad Ferched y Wawr. Mae'n lot o hwyl, digon y gyfleoedd i gymdeithasu, i gymeryd rhan mewn amryw o weithgareddau a cwrdd â merched ar hyd ac a lled Cymru. Please, os nad ych chi wedi ymaelodi'n barod, gwnewch hynny. Ni'n edrych mlaen i gael eich cwmni chi. Hwyl! Mae'n golygu rhywbeth i fi. Dim i'r gŵr, dim y plant, a dim y ci, ond rhywbeth i fi, cael ein joio gyda ffrindiau a noswaith bach mas. Ac felly mae'r clwb yn cynnig strwythur mewn bywyd sydd yn un donog iawn yn yr oes sydd ohoni, yn cynnig cefnogaeth a chwmni, ac yn rhywbeth i edrych ymlaen ato fo bob mis. Diolch byth am Glwb Gwawr. Mor falch mod i wedi ymuno oherwydd yr holl bobl ddiddorol dwi wedi gyfarfod yn sgil Ferched y Wawr. Dwi wedi mwynhau ymgymeryd â swyddi amrywiol o fewn y mudiad, o'r gangen lleol i'r rhanbarth ac yn genedlaethol. Fy mwynhad pennaf yw gwaith llaw a choginio, ac mae Ferched y Wawr wedi rhoi'r cyfle i mi arddangos fy ngwaith o fewn y canghennau, ac i gystadlu'n genedlaethol. Dwi'n meddwl am Ferched y Wawr fel tair ec. Cymdeithasu, cyfrannu a chystadlu. Dwi ddim yn reiddio los i'r fôn a mae'r clwb wedi rhoi cyfle i mi gymdeithasu yn y Gymraeg efo merched eraill yr ardal. Dwi'n mwynhau'n gweithgareddau, dwi'n mwynhau gwrando ar ein siaradwyr gwadd, ond mwy na hyn oll, dwi'n just mwynhau paned a sgwrsio efo fy ffrindiau. Mae'r rhan yn y chwaraeon yn yr wyl haf, a mynychu wrth gwrs y penwythnos preswyl. Rwy wedi derbyn y fforddiant TGych, a rydw i wedi cael y cyfle i rannu'r hyfforddiant hynny ar rhai o aelodau Ferched y Wawr. Cyfle mi gymdeithasu trwy Gymraeg, mynd ar ôl yn ddiddordeba, celf, ac yn cael gweld pob o'r pentra. Gymdeithasu gyda bobl, fi'n gallu cymeryd rhan mewn cystadlaethau a hefyd fi'n gallu mynd ar trip preswyl o mis Medi. Dwi wedi ymuno Ferched y Wawr nawr ac os mae hi'n rhoi cyfle i fi i siarad Cymraeg gyda siaradwyr reiddiol a dysgwyr. Mae Ferched y Wawr yn cynnig cyfleoedd iawn i gymryd rhan mewn nifer o weithgareddau, ac rwy fi fy hun yn mwynhau gwaith, gosodlodau a choginio. Roedd yn gymorth mawr i mi fel mam ifanc ar y pryd i ddod i adnabod yn ardal newydd. Mae'n gyfle arbennig i gymdeithasu a chydweithio, yn enwedig wrth baratoi ar gyfer y cyflwyniadau llafar neu'r sketches sy'n cael ei gynnal bob blwyddyn yn yr wyl haf ym Machynlleth. Ia, pwy sa ddim eisiau bod yn aelod o Ferched y Wawr, lle gewch chi hwyl a chwerthin a chyfeillion am oes.